Гэты від спорта — баявое майстэрства, жорсткае і небяспечнае, але карыснае і відовішчнае. Не для дзяўчат, скажуць іншыя. А вось маладзечанкі Юлія і Насця гатовы з гэтым сцвярджэннем паспрачацца. Абедзве пераможцы шматлікіх спаборніцтваў. Бокс для іх не проста спорт, гэта вялікая частка жыцця. Этот вид спорта появился в моей жизни 3 года назад. Начал заниматься мой брат младший вместе с мамой. Как-то через год я тоже решила попробовать и затянула конкретно, что я до сих пор осталась еще в этом спорте. Мне кажется, это красиво, когда девочка в одно время и девочка, и в другое время может показать, насколько она сильна. У гэтай маладзечанскай секцыі няма ўзроставых крытэрыяў, займаюцца як маленькія дзеці, так і сталыя людзі. У дадзены момант 300 чалавек. Насычаная праграма спаборніцтваў прадугледжана для ўсіх вучняў, але значных вынікаў дабіваюцца толькі самыя старанныя. Последние соревнования были в Стайках. Это был отбор на Кубок мира по К1. Я победила, заняла первое место. Дзякуючы апошняй перамозе Аляксандра адправіцца на Кубак свету, што пройдзе ў Венгрыі. У жыцці Юліі Ількевіч бокс таксама з'явіўся выпадкова. 14-гадовую дзяўчынку ў секцыю запісала мама. Пасля першай трэніроўкі была другая, а пасля і трэцяя. Ужо 9 гадоў Юля ў спорце, які і вырашыў яе лёс. Яна скончыла універсітэт культуры і цяпер сама працуе трэнерам. Але асабісты ўдзел у спаборніцтвах зараз галоўны накірунак. Когда я была подростком, выступала по юниорам, то я всегда побеждала. Это было очень редко, когда я проигрывала. Ну, и я даже не вспомню, наверное, такие прям поражения. Вот. А уже после возвращения из университета я стала выступать по взрослым. И тут, конечно, совсем другая конкуренция. Тут намного тяжелее, серьезнее. Я заняла первое место на чемпионате Беларуси по тайскому боксу и тем самым получаю возможность выступать за Беларусь на чемпионате мира. У сярэдзіне лета маладзечанка выступіць на чэмпіянаце свету ў Бангкоке ў складзе нацыянальнай зборнай Рэспублікі Беларусь. Прафесіяналы лічаць, што мужчынскія трэніроўкі нічым не адрозніваюцца ад жаночых, а ў баях дзяўчаты больш актыўныя, эмацыянальныя і непрадказальныя. Боевые девчонки за это время они проявились как старательные, трудолюбивые спортсмены, у которых, соответственно, и есть спортивный результат. И в связи с тем, что девчонки очень часто тренируются, выступают, поэтому у них достаточно много опыта за плечами, который помогает им выигрывать серьезные соревнования. Готовимся к этому, тренируемся. Ну, еще такая проблема финансирования этой поездки. Поэтому я надеюсь, неравнодушные организации откликнутся и помогут нам как-то собрать на эту поездку денег. Наперадзе ў маладзечанак крапатлівая праца, цяжкія штодзённыя заняткі, але перамога таго каштуе, упэўнены яны. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ.